Kevangji MAC kilik ahut Mahamaya constituency along APHLC asong pen kachepahaidun thekji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 7 arni Mahamaya constituency along arnisi apharman APHLC Youth Wings jabang atum seke padopon. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC rat chari asong atum sitame non ephrang jong nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kachepahaidun pen Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar kangnidun longji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 7 arni Mahamaya constituency angkang Dongmukak Rasinja Aklam Auditorium Hall along APHLC Mahamaya Youth Wings atum aphan jabang aseke amei padopon. Bangso ahut APHLC tiripi lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar kachetongdun along Sipson Hanse, APHLC Mahamaya CC amaiphu Mongol Sing Teron, Howraghat LA kongchunbang Ruby Sing Ronghang atum pen danglok penang an APHLC asong japo lapen asong japi atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi ahok pen eviction klemji pulote Uttar Borbil VGR lapen PGR along ta eviction asai klemdamlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum lapu-an kachepherelo, amethang alamvoi nangchipidun haihe si lo kacharli asong atum aphansi lamvoi nangkapapidun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapu-an ajakong avelo ma, lapu-an ajakong kangduklo ma pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen arbokpon. Karbi Anglong ahoi adui det kali, Karbi Anglong alongle along an ke kechi kebi atum aphan ke eviction klem nangji pu nelitum ke kipu ajir dingpiklo. Lasi non itum pulo la alanglitum abang ke non jo kijutpo, election nanglepo, non chiklo jo nivetlo. Nonsi Muslim atum aphan alanglitum pu pangthek lorsi latum ke eviction klemchot. Nelitum pu abang la-an sosi klem nanglangpo abang. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum chi-proof ingtung chepaklang ingtung nelitum ke Muslim aphan le karlen chot kali putangte klemphit non te. Dak PGR, VGR pen Uttar Borbil along klemphit non. Penap penap ding angbong. Oh, klemphit non. La klemphitlo putangte nelitum chokche pu chikubiri. Neli diya chohangji pini. CEM Tuliram Ronghang aphansi pulo alangli jongsi PGR, VGR lapen Uttar Borbil along eviction klemphit hai pote neli diya chohangji lake neli. Dak rat athengno si neli jailo. Lapen anparta me council atum lapu-an lo kaphere kathere, amethang atum lam nangvoi haihe, nangchethakun haihe si lo kacharli asong aphansi nelitum aphan lamvoi nangpapidun. Lake therak melo. Nelitum pipon pachunlo, lasi non MAC a-election ahut abang ke election kethur puchot kali, ilitum a-inglong aso kacheraikomji laso ajakong along youths atum mane kengkam nangchejordunpo pusi pini Mahamaya constituency along pen angthek chepaklangponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.